Халӗ сцена ҫине Муркашри искусство шкулӗ ҫумӗнчи Москакасси филиалӗн ушкӑнне чӗнетпӗр «Калинка» ташӑ ушкӑнӗ. Мы решили еще, помимо чайника, подарить еще к столу чайный сервиз и тарелочки для печенья, для конфет. У нас потому что часто проходят праздники, юбилеи, дни рождения. Ой, господи, я уже задыхаюсь, извините, пожалуйста. В общем, это еще подарок, пока наша девочка готовится. А сейчас мы вам предоставим восточный танец, потому что мы чувашские, татарские, мы смотрелись, немножко расслабимся. Хисеплӗ Шуракӑш юбилярсем, мана паян питӗ хавас ҫак сцена ҫинчен сире ҫак сумлӑ уяв ячӗпе саламламашкӑн. Ҫак коллектив чӑмӑртанма пуҫланинчен пуҫласах лайӑх астӑватӑп ҫав ҫулсене. Эп хам та ҫав вӑхӑтра сцена ҫине тухса тухкаланӑччӗ. Ҫав пӗрре участниксенчен пӗрисем, ҫав 25 ҫул иртсе кайрӗҫ. Ҫав тапхӑрта эп каласшӑн, ҫак Шуракӑшпа Орин школ яланах тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленӗ. Паян та питӗ кӑмӑллӑ ҫакӑнта хор ветерансем хушшинче те пирӗн шкулта тӗрлӗ вӑхӑтра ӗҫленӗ учительсем, пирӗн шкул ӗҫченӗсем паян сцена ҫинче. Унсӑр пуҫне паян куратӑр ҫамрӑк шуракӑшсем, пирӗн шкулта вӗренекенсем. Ҫакӑ, наверное, кӑтартать, что Шуракӑшӑн пуласлӑхӗ пур. Малалла та шкул ачисемпе, шкулпа пӗрле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесессӗн Шуракӑшӑн ҫулӗ питӗ вӑрӑм пуласса шанас килет. Шанатпӑр та. Сире тата тепӗр ҫак уяв ячӗпе саламлатӑп. Чун-чӗререн хам ятран та Урин школ пӗтӗм ачасенчен, учительсен коллективӗ ячӗпе те. Сире питӗ чаплӑ концертсем хыҫҫӑн ларса чей ӗҫмешкӗн ҫавнашкал набор чей чашкисем. Тата те саламлать сире. Сцена ҫинче Пучах фольклор ушкӑнӗ. Алӑ ҫупса кӗтсе Сӑмах культура ҫурчӗн директорне Альбина Анатольевна Налимовна. Хисеплӗ ял-йыш, хисеплӗ хӑнасем, хисеплӗ Шуракӑш ансамбльне ҫӳрекеннисем. Йышӑнсамӑр пирӗнтен Мулкачкасси культура ҫумӗнче йӗркеленнӗ Пучах ушкӑнран ӑшӑран та ӑшӑ-ӑшӑ салам. Салампа эпир ӗнтӗ сире сывлӑх сунатпӑр, телей пултӑр, яланах пире хӑйсен илемлӗ юррисемпе савӑнтарччӑр. Яланах вӗсен ҫулӗ такӑр пултӑр. Ҫав тата пӗчӗк кучченеҫ вӗсем валли илсе килтӗмӗр. Чечек паратпӑр. Яланах вӗсем чечекленччӗр. Чечек пек ялан хитре пулччӑр. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Володи, Володи. Спасибо. Тавра. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Халӗ вара сцена ҫине Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, композитор Ҫӗнӗ Шупашкартан килнӗ Сӑрнай халӑх ушкӑнне чӗнетпӗр. Унӑн ертӳҫи Николай Лазаревич Ериванов тархасшӑн сцена ҫине чӗнетпӗр сире. Алӑ ҫупса кӗтсе Ҫав микрофона питӗ хӑратать вара эпӗ. Теприсем питӗ лайӑх калаҫаҫҫӗ те, вӗсене микрофон та кирлӗ мар, мана микрофон та пулӑшмасть, ним те пулӑшаймасть. Сире хисеплӗ Орининӑн чаплӑ ҫамрӑкӗсем, ман пек ваттисем, сывлӑх сунас сире. Ман мӗншӗн ҫак Орининӑна, Орининӑна Ак ҫак маттур каччӑ ман хисеплекен Владимир Михайлович патне мӗншӗн килтӗм-ха эп? Мӗншӗн тесессӗн эпӗ пӗр миҫе калмалла-ши, миҫе процент, пӗр 2% кунти Оринина ҫынни эп. Кунтан виҫӗ ҫухрӑмра манӑн дача пур. Миҫемӗш ҫулта чечен? Владимир Михайлович кунта ӗҫлеме тытӑниччен ун умӗнхи ҫак коллективӑн, Шуракӑш коллективӑн эп хуҫи пулса курнӑ. Унта праздник печенье высва турӑмӑр. Вӗсем пурте пур ҫыру пулса калаҫас та килетчӗ Владимир Михайлович мана паллаштарнӑ юрать кайран. И вот ҫавӑнпа та манӑн хисеплесе, ҫак яла хисеплесе питӗ чунран хаваспа килтӗм. Тата тепӗр тепӗр япала пур. Владимир Михайловича хисеплекен вӗсем пӗр парта хушшинче ларса пиллӗк паллӑ илекенӗсем пирӗн дворец культурин химикӑн директорӗ Васильев Вадим Титович. Вот, ӑна чӗнсе атя кайса килетпӗр те, ну, темскере питӗ вӑл директорсен вӑхӑчӗ хӑйсен пиллӗк мар. Хисеплӗ Владимир Михайлович, мана мана кӑна кӑна манса каймас Сергей Галичен малтан. Мана ҫакӑнта ҫак ҫак коллективпа ӗҫлеме Васильев Слава теттӗмччен Вячеслав Прохор Вячеслав Прохорович, да? Ҫав илсе килчӗ, унта илсе килчӗ, мана тачра тупнӑ давай, если музыкант, давай, организовать пӗрле. Праздник песни была халь мӗнле те было тет. И вара кунта нашӑра ҫывӑхра панулмисем ҫиеп те, кишӗрсем ҫиеп те, сразу кунта чупса килеп те калаҫ ӗҫлеме Эпир начарах тумарӑм пур пулчӗ, но вара ман хыҫҫӑн тата чаплӑ руководитель манӑн хисеплекен Владимир Михайлович. Тавтапуҫ сана. Эс, эс пулман пулсассӑн ытти ҫын тума та пултараймасть. Эп хам пултараймастӑм наверняка. Пултарнӑ, пултарнӑ. Сана хисеплесе, тӑванӑм, ҫак ҫӑлакуҫ автор ятне мана каланӑ. Шуракӑш, шуракӑш, шуракӑш. Вырӑсла темле чӗнче вӑл? Лебедушка. Лебедушка, да, лебедушка. Шуракӑша чунтан хисеплесе вӗсем пысӑк, пысӑк ҫитӗнӳсем туччӑр, Мускава кайса килччӗр. Хыҫҫӑн Мускав хыҫҫӑн ытти ҫывӑхри республикӑсене, кайран Японине, Америкӑна тата чи чаплӑ хуласене кайса килтӗр. Вара сире тата вӑйлӑрах хисеплеме пултарап. Сывлӑх сунатӑп сире. Вара сире хисеплесе хамӑн коллективпа килеймерӗм, пысӑк коллективпа. Ну, ман хамӑн солисткӑпа, Зинаида Думиловнӑпа пӗрер юрӑ юрласа парасшӑн. Тав. Сире хисеплесе юрӑпа тав тӑвап. Ҫуркунне ҫитсен тӗнче ешерет, таврана пӑхсан чунӑм киленет. пулӗ-ши, хӗррине ӳкермӗ-ши? Саваканӗ пулӗ-ши, кӗтнӗ ӗмӗт ҫитӗ-ши? Тавтапуҫ. Вот ҫав куҫына ыйту кашни концерта ҫав пек савакани пулчӗ нурлантарать кӑна. Савакани тупнать пуха куна ҫамрӑксем нумай. А эп хама кажется, ҫирӗм ӗмӗле кама 70 ултта кайса аташса кайнӑ иккен. Аккана памалла-ха, мӗн килне пултӑр. Владимир ҫак ҫак хут татки памалла-ха ман. Ҫитем ҫаҫула. Вӑл марка ман хут татки хут памалла кунта. Пирӗнтен парне. Ай-ай, эп кунта парне илме килмен-ха, парне пама килнӗ. Ыткай кӑна. Аксянда унта Вуласа, да, да. Там та сире пысӑк ҫитӗнӳсем тума сӗнет. Халӗ сцена ҫине Тӗрӗк халӑхӗсен конгресӗн вице-президентне, Чӑваш ҫамрӑкӗсен Савар пӗрлешӗвӗн хисеплӗ элтепере Олег Михайлович Цыпленкова чӗнетпӗр. Турӑ мӗнле калаҫмалла-ши кун пек чаплӑ, хӑватлӑ, хастар чӑвашсем виҫҫӗ. Паян ӗнтӗ тӗрӗс сӑмахсем каларӗҫ. Шурӑ акӑшӗ ҫунаттисем питӗ вӑйлӑ вӑл таҫта-таҫта инҫете вӗҫме пултарать тесе. Эпир чӑнах та Шуракашпа пӗрле Алтая вӗҫсе килтӗмӗр. Унталла-кунталла 8000 километр ытла пулчӗ. Алтайра тӗлӗнмелле вӑйлӑ уяв Элайлын. Унта ӗнтӗ вӗсем хӑйсемпе Туҫи Алтай, Горный Алтай теҫ. Хӑйсемпе юнашар ӗнтӗ регионсенчен, республикӑсенчен, Мускавран вӗсем хӑнасене чӗннӗ ӗнтӗ. Вара культура министрӗ пире ӗнтӗ ҫак делегаци пуҫлӑхӗсене пысӑк чатӑр айне пуҫтарчӗ те ӗнтӗ. Кам кӑҫтан килнӗ, вара ӗнтӗ вӗсем тӑваран тӗлӗнчӗҫ. Лешсем эпир кун ҫурӑ ӗнтӗ ҫитрӗмӗр теҫ. Ой, эсир мӗнле маттур, паттӑр сире теҫ, медаль памалла теҫ, ҫавӑн пек мухтаҫҫӗ ӗнтӗ. Халь эпӗ кал, эпир те 4000 ытла километр та килтӗп те, вара сире тет палӑк лартаҫ пуль тесе тет темӗк ку. Вот. Кайран вот вӑл Володя тетпӗр ӗнтӗ эпир хамӑр хушӑмӑрта. Вӑл калай кайса килтӗмӗр тет. Анчах та ҫакна каламалла. Эпир вӗт ҫак чун-ҫӳрев тесе калатпӑр. Кам чун-ҫӳрев хутшӑнать, чунташсем пулатпӑр. Эпир вӗт ҫавна кайса килни эпир хамӑр укҫапа пӗтӗмпех кайса килетпӗр. Автобусшӑн, палаткӑсемшӗн. Унта эпир хамӑрӑн ӗнтӗ Алтайра ӗмӗрхи авалхи асаттесен пирӗн тымарсен ҫанта вӗт-ха, кӑвапаран эпир ҫантан уйрӑлнӑ, ҫыхӑнса тӑратпӑр халь вӑхӑтра та. Унта эпир юпа лартрӑмӑр, тӗлӗнмелле вӑйлӑ чаплӑ юпа. Ҫав юпишӗн те пӗтӗмпех каякансем хӑйсем укҫа парса каяҫҫӗ. Вот пире министр калать, сире тет командировочный тет паллӑ тумалла тет, парӑр командировочныйсен тет. Эп кала, пире ҫук командировочный. Мӗнле вара эсир тет, тӑватӑ минутла километра командировочный туса килнӗ вара сире никам та яман-им тет. Никам та яман теп, хӑйсем килнӗ, хӑйсен ирӗкӗпе. Но эп каларӑм-ха, Вязов, Иванов спонсорсем пулнӑ унта тесе ман юлташсем пулӑшнӑ тесе. Анчах та вӑл Муркашсене те пулӑшнӑ. Пӗтӗмпех ӗнтиттине хӑйсем хушнӑ. Ҫавӑн пекех Гагао ҫине кайса килтӗмӗр, Молдовӑра. Унта ҫакӑн пек кӑткӑслӑ япала та пулчӗ. Ҫав Гагао ҫинче Кӑпчак ял уявне паллӑ туман те уявлама. Турци элчи килнӗ, Болгари элчи килнӗ, Украина элчи килнӗ, Румыни элчи килнӗ, Болгари элчи килнӗ. Таҫтан та элчисем килнӗ халь, сцена ҫинче тухнӑ, а Раҫҫейре ҫуккӑ никам та. Кайран паллӑ пулчӗ иккен вӑл кӑш аташса кайнӑ та ҫитеймен. А вӗт-ха вӑл хӑйне евӗрлӗ конфуз пулса тухать. Мӗнле пулса тухать? Болгари, Румыни, Украина пурте хисеплеҫҫӗ, юратаҫҫӗ, элчесем килнӗ, посолсем килнӗ. Вӑл тӗлмелле пысӑк ранг, ӗнтӗ каласан. А Раҫҫейрен никам та ҫуккӑ. Вара ӗнтӗ мана ӗнтӗ Раҫҫей ячӗпе мӗн турӗҫ ӗнтӗ Раҫҫей тесе каларӗҫ, эпир шуракӑшсемпе. Кайран ӗнтӗ кӑнтӑрлахи апатра ку посолӗ тупӑнчӗ. Вара вӑл мӗн чул пире тав тумарӗ-ши? Эсир пулман пулсан, тет, мӗн пулатчӗ-ши, тет. Пӗтӗм, тет, а унта телевидение килнӗ, Европӑран килнӗ, пӗтӗм ытти ҫӗршывсенчен килнӗ. Ӑна ун пек япала тата тӳрех калама пултараҫҫӗ. Унтан килнӗ, кунта килнӗ, Раҫҫейрен никам та килмен теме пултараҫҫӗ. Ҫаплах-ха. Вара вӑл тав турӗ, тав турӗ, тав турӗ. Кайран вара кайран каҫпа пирӗн шуракӑшсем концерт пачӗҫ, вара вӑл шалт тӗлӗнсе кайрӗ. Татах мӗн тет, вот Ростислав Николаевич карӗ паллах, вӑл питӗ тав тума ыйтрӗ мӗне район пуҫлӑхӗсене, ял хуҫалӑх пуҫлӑхӗсене ниепле те ман меллӗ ҫав пек самант пулмарӗ. Ӗнтӗ паян ҫав тав сӑмахӗсене калатӑп. Тен, малашне шутлатӑп ӗнтӗ ҫак халӗ ман пата ӗнтӗ паян кӑна ӗнер паян калаҫрӑмӑр сире ӗнтӗ салам ҫак гагаузсем те калаҫҫӗ, Алтайран та калаҫҫӗ, пушкӑртсем те калаҫҫӗ, Турцирен те салам. Шуракӑша пӗтӗм тӗнче пӗлет. Пӗтӗм тӗнче пӗлет. Ӑна пула вӗсене пула пӗтӗм халӑх, пӗтӗм чӑваш халӑхне пӗлеҫҫӗ. Пӗлтӗр тата Дагестан, Калмыки. Эпир вӗт вӗсене никам та хушман. Пире кайма хушман никам та. Лешсене кӗтсе илме никам та хушман. Телефон шайӗнче калаҫҫӗ. Эс юрӑ ӑнланан. Ҫитми ытла ҫын телефон шайӗнче калаҫҫӗ. Илсе кай-ха унта малтан енчен те комсомолта ӗҫленӗ. Мӗн чул ҫыру ҫырмалла унта? Мӗн чухлӗ унта алӑ пустармалла? Телефон шайӗнче пире калмӑксем икӗ кун хушши хӑна турӗҫ. Икӗ кун хушши апат ҫитерчӗҫ, вырттарчӗҫ. Кумӑксем хамӑрпа пӗртӑванлӑ халӑх алӑ ҫинче йӑтса ҫӳренӗ пек миҫе пӗр тӑватӑ-пилӗк така ҫырсатӑмӑр пуль унта. Плов чи чаплӑ поварсем чӗнсе килнӗ, плов пӗҫерме пӗлекен поварсене. Тата эпир кумӑксемпе пӗрле Дагестанӑн тӗп хулинче Махачкалара кумӑксемпе чӑвашсем пӗрле концерт патӑмӑр. Вӗсем ӗнтӗ унта кумӑксем хӑйсен чи чаплӑ ҫыннисене, халӑх артисчӗсене, унта тӗлӗнмелле вӑйлӑ юрӑҫсене, ташлакансене, эстрада ӗҫченӗсене чӗнсе илнӗ. А эпир хамӑр укҫапа пуҫтарӑнса кайнӑ ҫынсем нимӗнпе те кайран мар. Тӗлӗнмелле вӑйлӑ концерт пулчӗ. Вара вӗсем ҫак кунсем терӗҫ, вырӑсла каларӗҫ ӗнтӗ, чӑвашла мӗнле шартласа каламалла-ши? Ӗмӗрлӗхе кумык халӑхӗн историне кӗрсе юлӗҫ терӗ. Это исторический момент для нашего кумысского народа терӗҫ. Вӑл кумык халӑхӗшӗн кӑна мар, пирӗншӗн те паллах, чӑваш халӑхӗшӗн те, мӗншӗн тесен эпир унта кайнӑ пӗтӗм чӑваш халӑх ячӗпе. Юрӗ ӗнтӗ нумай калаҫмалла мар кунта, унса ҫитрӗмӗр пуль. Эп ӗнтӗ... Кӑштах хушӑвӑр ҫакӑнта. Но Олег Михайлович ҫавӑн пек каларӗ-ха кумык пирки те. Ҫитрӗмӗр те пӗр филармонинче вара эпир 70 процентне епӗр чӑвашсем концертне патӑмӑр. 30% хӑйсем анчах пачӗҫ ӗнтӗ. Но ӗнтӗ Така пӗр плуг ҫирӗмӗр те пӗр вӗсем пек ҫапла ларса ҫиме вӗренеймарӑмӑр. Ман хырӑм пускӑ та вуртрӑм та ҫирӗм. Час аванса. Ман хыҫҫӑн теприсем ҫеҫ пускрах хырӑннисем. Каспий тинӗс хӗрринче пире ӗнтӗсем ахаль ҫӗр ҫине аллаччӑр тесе мӗн чухлӗ ҫын валли кавир сарса хучӗҫ унта. Тем пысӑкӑш уҫланкӑ, кавир. Тем тӑрӑшшӗ. Тем тӑрӑшшӗ. Унта ӗнтӗ тӑрӑшрӗҫ кӑна. Эп ҫакӑн пек ман ӗмӗт пурччӗ тата сӗнӳ парасчӗ Ростислав Николаевича, Денисӑр Валера калатӑн, юрать-и? Ҫак гагаузсемпе ҫак ӗнтӗ Кӑпчак ялӗпе Муркаш е сирӗн ял, е Муркаш районӗпе эпӗ хӑйне евӗрлӗ туслӑхсене аталантарасшӑн. Ӗлӗк ӗнтӗ пурте вӑл побратимсем теттӗмӗр те ҫаплах. Питӗ эпир пӗр пек халӑх ҫак гагаузсемпе. Вӗсем пирӗн пекех православи тӗнне тытса пыраҫҫӗ, пирӗн пекех ниме туса ҫурт-йӗр тӑваҫҫӗ, пирӗн пекех пӗри ҫурт турӗ те кӳршӗ, тепри ҫӑкӑрпа тӑвар ҫиет, вӗсем паллах шыв килте эрехне ӗҫеҫҫӗ, мӗн иҫӗм ҫырли эрехне, унпа ӳсӗрӗлместӗн. Мӗн чухлӗ ӗҫетӗн, нимте ӳсӗрӗлместӗн, лайӑх ӑна тытса тӑратӑн, анчах та ӳсӗрӗлместӗн. Питӗ пӗр пек халӑх эпир. Ҫавсене май пулсан те чӗнсе илмелле пӗр-пӗр уява. Хамӑр пата. Вӗсем вӗт ялти ҫынсемех, эпир унта вӗт темле чаплӑ условисенче пурӑнман, калӑпӑр, вӗсем пире хӑйсем килӗнче усранӑ, е калӑпӑр, ну, хӑйсем мӗн тума пултарнӑ, ҫавӑн пек тунӑ вӗсем. Ҫавӑнпа та вӗсем ытлашши темскер кӗтмеҫҫӗ. Вот. Тата ӗнтӗ аслисене кунта мухтарӗҫ, чысларӗҫ. Эпӗ ӗнтӗ хам чӑваш ҫамрӑкӗсен Сӑвар пӗрлешӗвӗн хисеплӗ элтеперӗ пулнӑ май, пирӗн элтепер Хусанта пурӑнать Арслан Наумов, вӑл ӗнтӗ килеймест, вӑл мана ирӗк пачӗ. Ҫак пӗчӗккисене, чӗпписене тата ман хушӑма та цыпленка ҫалаҫҫӗ. Паллах, ман вӗсене пулмалла. Вӗсене халь Сцена ҫине туха пӗркунта пурте. Чысласшӑн, хисеп Ташӑ ушкӑн туха пӗрченка. Хисеп хушамачӗсене калап та, пурне те пӗрле парап юрать. А то вӑхӑт сахал. Хисеп хучӗ Чӑваш ҫамрӑкӗсен Сӑвар пӗрлешӗвӗ, кайран хушамачӗсене калап, чӑвашлӑха аталантарас ӗҫе хастар хутшӑннӑшӑн хисеп хучӗпе чыслать. Чӑнах та пулас ут, пулас лаша тихаран паллӑ теҫҫӗ. Паян эсир савӑнтартӑр кунта мана, пурте савӑнтартӑр. Район пуҫлӑхӗсем пурте тенӗ пекех чӑвашла калаҫрӗҫ. Таса, сӑнарлӑ. Чӑваш композиторсен ассоциацийӗ мӗнле лайӑх хут хатӗрленӗ. Унта Шуракӑш пирки хӑйне евӗрлӗ анализ, хак, пӗтӗмлетӳ эп тӗлӗнсе тытса карӑм. Ӑна хӑйне евӗрлӗ тӗпчев институчӗ шайӗнче тунӑ хут пул сире. Ӑна ӗмӗрлӗхе сыхлӑ пул хута эсир. Вӑл мухтанмалли тата мӑнаҫланмалли сӑмахсем унта лайӑх ҫырнӑ. Пурте сире юратаҫҫӗ. Эпӗ те кӑшкӑрнӑ ӗнтӗ ҫак кама-кама. Иванов Алешина чунташа, Калинина Алешина чунташа, Яковлева Кристинӑна чунташа, Андреева Каринӑна чунташа, Васильева Настьӑна, Федотова Маша чунташа, Елизарова Ольга чунташа, Викторов Дима чунташа, Угольникова Марина, Смелова Настюга, Шерстякова Настюга, Прокопьева Юльӑна, Филиппов Павлика, Сауратов Данила, Каҫарар Скуратов, Соловьев Мӗкӗтене Никитӑна, чӑвашла, Блинов Станислава, ага, а кунта тата иккен резерв. Вӗсене тата Ну, ачасене мӗнпе савӑнтармалла ӗнтӗ? Вӗсем паян мӗн чухлӗ чейник пачӗҫ унта, термос пачӗҫ, тем те пӗр пачӗҫ. Эпӗ ӗнтӗ вара магазина кӗтӗм те мана терӗм, чи тутлӑ ачасем юратакан торт парӑр-ха терӗм. Вара вӗсем пӗри каларӗ, ман ача ҫакӑн пек тортсем питӗ юратать терӗ. Илсе килтӗм. Эпӗ виҫҫӗ илтӗм. Виҫҫӗшне те сире парасшӑнччӗ, анчах та халь кунта Москакассисем пур. Палан. Вӗсене те парасшӑн. Ну, палан тетпӗр вӗсене. Сӑмах май, район пуҫлӑхӗсем, эсир ҫак Владимир Михайлович та ӗнтӗ нумай калаҫ, анчах та Ирина Петровна тархасшӑн питӗ пысӑк ӗҫ тунӑшӑн ӑна паллах хак памаллах. Ӑна Муркаш районӗнче те, кунта культура министерствинчен пай пуҫлӑхӗсем килчӗ, республика шайӗнче ӑна питӗ тивӗҫлӗ хак памалла, мӗншӗн тесен тӗлӗнмелле вӑйлӑ талантлӑ, пултаруллӑ, ӗҫчен чӑваш хӗрачи, вӑл хулара ӳснипе кӑна чӑвашла калаҫма вӑта хӑй калаҫать чӑвашла вӑл, ӑнланать пӗтӗмпех. Вӑл лартнӑ ташша сирӗн курасчӗ Алтайра. Алтайра вӗсем лартрӗҫ ӗлӗкхи, авалхи хамӑр историпе ҫыхӑнса тӑнӑ ҫурӑма чӗтресе тӑрать. Мӗнле вӑйлӑ лартрӗҫ. Вӑл, вӑл лартнӑ ташӑ, ташӑсене Она Изагай тӗнче шайне илсе кай, ниҫта та эпир чӑвашсем намӑс курмастпӑр. Ҫавӑнпа та тавтапуҫ, Ирина. Сирӗн коллектива та вара тортне вара пӗрле ӗҫӗр. Маттур. Ку татах мӗне? Кӗсене вара Ну, вӗҫӗнче мӗн калас килет, Шуракӑша та, сире те. Вот хастарлӑ терӗмӗр, Ҫеҫпӗл чӑваш ҫамрӑкӗсене хастар пулма чӗнсе каланӑ, хастар курасшӑн пулмалла пире. Тӗлӗнмелле ырӑ, чаплӑ. Кашни ҫынна вӗт ҫакӑнта тӗрӗссипе каласан, кашни ҫын пирки роман ҫырмалла, палӑк лартмалла. Вӗсем вӗт ӗҫленӗ вӑхӑтра ял хуҫалӑхӗ, килти, упӑшка, ҫемье, ача мӗн кӑна ҫук кӑҫаллахӗ. Ҫав вӑхӑтрах вӗсем хамӑрӑн культурӑна, хамӑрӑн юрра мӗнле юратаҫҫӗ. тата юратса халӑха парнелеҫҫӗ тата чӑваш ятне ҫӳллӗ шая ҫӗклесе тӑраҫҫӗ. Малашне те сирӗн ҫакӑн пек, малашне ҫакӑн пекех улӑп пек вӑйлӑ пулӑр, хӗвел пек ӑшӑ пулӑр, ҫӑлкуҫ пек таса пулӑр, утас ҫулу сир яланах такӑр пултӑр, вӗҫес пӗлӗт яланах уҫӑ пултӑр. Кӑҫал эпир каясшӑн Тобольска. Тобольскра чӑваш тӑвӗ пур, Чувашская гора теҫҫӗ. Пире унта тахҫанах кӗтеҫҫӗ пирӗн ватӑсем. Унта ӗмӗр-авал чӑваш хули те пулнӑ. Ҫавӑнпа та сӑрчӗ те Чувашская гора теҫҫӗ. Пире унта ватӑсем кӗтеҫ. Вӗсене кайса апат ҫитермелле пирӗн. Тата пурте пӗлсе тӑччӑр тесе эпир унта чӑваш юпи лартса хӑварасшӑн. Сире пусра та чӗнетӗп, ҫавна хутшӑнма. Тавтапуҫ. Мӗне хуя малалла пырать халь ӗнтӗ сцена ҫине саламлама Тойкилдина культура ҫурчӗ ҫумӗнче йӗркеленӗ артистсене чӗнетпӗр тархасшӑн. Ырӑ каҫ пултӑр, хисеплӗ ялчченсем, хисеплӗ хӑнасем. Чӑнах та паян кунта питӗ пысӑк уяв Шуракӑшӑн. Мӗн чухлӗ ӑшӑ сӑмах каламарӗҫ пулӗ. Эпир те ҫав сӑмахсем ҫумне хутшӑнасшӑн. Вӗсене ҫак йывӑр ӗҫре ҫӑмӑллӑх сӗнесшӗн, ырлӑх-сывлӑх, телей сунасшӑн. Ну, мӗнех калас ӗнтӗ, вӗсем питӗ пултаруллӑ пирӗн. Эпир вӗсен пултарулӑхне кура вӗсенчен ытларах пример илме тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та эп тав тӑвасшӑн Владимир Михайлович Александрова. Вӑл пире ҫавнаран хитре юрӑсем ҫырса парать пирӗн артистсем валли. Паян пӗрмӗш номерӗ вӑл, он Юрий пулать ӗнтӗ, солистка хӑех каласа парать юрӑ ятне. Тавтапуҫ сире ӳсӗр пурришӗн, салам сире. Пиртен чечек парни сирӗн ушкӑн валли. Ялан ҫавнашкал сцена ҫинче хитре пулӑр. Тавтапуҫ сире. Уяв ячӗпе саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх сире ӑнӑҫу сунатпӑр. Халӗ вара юрӑ парне. Юрри ӗнтӗ Владимир Александров кӗвӗленӗскер. Юрин ячӗ «Тӑлӑх уйӑх». Уйӑх шӑппӑн тухрӗ тӳпене, Сыхлама шӑпланнӑ тӗнчене. Ҫӑлтӑрсем шыраҫҫӗ пӗр-пӗрне, Куҫ хисеҫҫӗ тупнӑ мӑшӑрне. Калаҫаҫҫӗ, калаҫҫӗ ҫӑлтӑрсем, Вӑй выляҫҫӗ тӳпере вӗсем. Юнашар чакса панӑр туссем, Юратса ҫеҫ пурӑнар ҫынсем. Калаҫаҫҫӗ, калаҫҫӗ ҫӑлтӑрсем, Вӑй выляҫҫӗ тӳпере вӗсем. Юнашар чакса панӑр туссем, Юратса ҫеҫ пурӑнар ҫынсем. Кашни каҫ сан кулаеччи, Калаҫатӑп чунӑм каниччи, Уйӑх темшӗн яланах пӗччен, Сирӗн тунсӑх тейӗн кичем. Кам ҫинчен калаҫҫӗ ҫӑлтӑрсем, Вӑй выляҫҫӗ тӳпере вӗсем, Юнашар часаванар туссем, Юратса ҫеҫ пурӑнар ҫынсем. Кам ҫинчен калаҫҫӗ ҫӑлтӑрсем, Вӑй выляҫҫӗ тӳпере вӗсем, Юнашар часаванар туссем, Юратса ҫеҫ пурӑнар ҫынсем. Вӑл ҫухатнӑ тейӗн сассине, Халӗ шырать ку тӗнчепе. Бедана пӗччен вӑл ирхине, Тупаймасан Турӑ ҫырнине. Кам ҫинчен калаҫҫӗ ҫӑлтӑрсем, Вӑй выляҫҫӗ тӳпере вӗсем. Юнашар часаванар туссем, Юратса ҫеҫ пуранар ҫынсем. Кам ҫинчен калаҫҫӗ ҫӑлтӑрсем, Вӑй выляҫҫӗ тӳпере вӗсем. Юнашар часаванар туссем, Юратса ҫеҫ пуранар ҫынсем. вара тепӗр юрӑ парне. Сӑвӑ авторӗ Алена Еруткова, кӗввине ҫыраканӗ Владимир Железнов. Кӗввине илемлетекенӗ Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Валерий Ильдяков. Юрлаканӗ вара Кӗмӗл сасӑн вунвиҫҫӗмӗш фестивалӗн лауреачӗ Светлана Мерчен кӗтсе илетпӗр. Индивидуаллӑ предпринимательсене Вязов Павел Николаевича, Блинов Сергей Алексеевича, Сергеева Клара Геннадьевнана, Иропанов Николай Васильевич, Капустин Дмитрий Михайлович. Ҫакӑнта залра пур пулсассӑн тархасшӑн сцена ҫине тухма ыйтатпӑр. Вӗсем тухма паян паллӑ тунӑ. Килсе ҫитеймен. Ну, мне халӗ вара сцена ҫине Атапай культура ҫурчӗ ҫумӗнче йӗркеленӗ Сурпан ушкӑна чӗнетпӗр, алӑ ҫупса кӗтсе Аякран килнӗ хӑнасем. Ҫак сцена ҫинче пулма эпир паян питӗ хавас. Паянхи кун пирӗн кӳршӗсен сумлӑ уяв, юбилей. Ҫак юбилей ячӗпе Атапай культура ҫурчӗ ҫумӗнче анчах йӗркеленнӗ Турпан ушкӑна ҫӳрекенсем чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Юрӑ саламӗпе пӗрле ҫак пӗчӗк парнене йышӑнма ыйтатпӑр. Юрлатӑван каҫ пултӑр пурне те. Сире Екремсенчен, Ярапайсенчен хӗрӳллӗ салам! Екремсем, Оринсем вӗсем ӗлӗкхи кӳршӗсем. Юрра, ташӑра яланах пӗрле пулнӑ. Халӗ те пӗр концертсенче, смотрсенче тӗл пулатпӑр, калаҫатпӑр. Петр Владимир Михайлович каласа парчӗ Ульяновскири ҫомӑр ҫинчен. Эпир те ҫав ҫомӑр вӑхӑтӗнче сцена айӗнче пӗрле ларнӑ. Алма бар. Пӗрле йӗпеннӗ. Пин, пинте, 2007 ҫулта Ярапайкасси хорӗ отмӑл ҫул тултарчӗ. Ҫав уява Владимир Михайлович хӑйӗн коллективӗ пире пырса саламларӗ, тав сана. Тепӗр хут алӑ паратӑп. Питӗ эпӗ мухтанатпӑр, савӑнатпӑр пирӗн кӳршӗре ҫавӑн пек чаплӑ, мӑнаҫлӑ, паллӑ ушкӑн пулнӑшӑн. Мӗнех, 25 ҫул вӑл нумаях мар. Шуракӑшӗн он халь ҫуначӗсем сарӑлса кӑна пыраҫҫӗ. Мӗн сӗнесшӗн шуракӑшсене? Вӗсен тӗнче йӗри-тавра вӗҫсе ҫаврӑнмалла пултӑр. Тӗнчен кашни кӗтесне кӗрсе тухмалла пултӑр. Ӑнӑҫу пултӑр сире. Халь кӑҫал ӗнтӗ Дагестан пӗрле кайса килтӗмӗр. Каспи морӗ тинӗсӗнче тӑват кун пӗрле пурӑнӑпӑр. Халь ӗнтӗ кӑҫал Испани е Булгари. Пирӗн участниксем шутларӗҫ, Испание каятпӑр тесе халь пыма пултаратӑр пӗрле кӗлет. Испанине кӑҫал. Сиртен пӗчӗк парне. Так, пирӗншӗн вӑл чи хаклӑ парне юрӑ ҫапла вӗт. Сире валли юрӑ саламӗ, хам ҫырнӑ юрӑ куккук авӑтать. Иҫӗм ҫырлине курсассӑн татассӑм килет, Тӑвансемпе тӗл пулсассӑн юрлассӑм килет. Хир-хир хурлар, ман хурла ку-ку каланать, Килсе хӑна ай пултӑмӑр чунӑм савӑнать. Хир-хир хурла, вӑрман хурла ку-ку каланать, Килсе хӑна ай пултӑмӑр чунӑм савӑнать. Турат ҫумне турат хушсан вӑрман ҫӗкленет, Тӑван ҫумне тӑван хушсан тӑван ҫӗнелет. Хир-хир хурла вӑрман хурла ку-ку каланать, Килсе хӑна ай пултӑмӑр чунӑм савӑнать. Хир-хир хурла вӑрман хурла ку-ку каланать, Килсе хӑна ай пултӑмӑр чунӑм савӑнать. Сӗтел ҫинче ҫӑкӑр пулсан турра тав тавар, тӑвансемпе килӗштерсе пӗрле пурӑнар. Хир-хир хурла вӑрман урла ку-ку калать, Килсе хӑна юлтӑмӑр чунӑм савӑнать. Хир-хир урла вӑрман урла ку-ку калать, Килсе хӑна юлтӑмӑр чунӑм савӑнать. Иҫӗм ҫырлине курсассӑн татасам килет, Тӑвансемпе тӗл пулсассӑн юрласам килет. Хир-хир урла вӑрман урла ку-ку калать, Килсе хӑна юлтӑмӑр чунӑм савӑнать. Хир-хир урла вӑрман урла ку-ку калать, Килсе хӑна юлтӑмӑр чунӑм савӑнать. Килсе хӑна юлтӑмӑр кай кайма юрать. Килсе хӑна юлтӑмӑр халь кайма юрать. Пирӗн пата татах саламлама татах хӑнасем тупӑнчӗҫ. Зоя Сывлӑмпи сирӗн умра алӑ ҫупса кӗтсе Тархасшӑн. Тавтапуҫ. Эпӗ, паллах, илтнӗ Муркаш районӗ культура центрӗ тенине. Паян вара хам куҫпа курса савӑнса лартӑм. Питӗ маттурсем. Тата мӗн каласшӑн? Чӑваш Енчи чи маттур, чи пултаруллӑ композиторсем Муркаш районӗнче пурӑнаҫҫӗ иккен. Эпӗ тавах Турра вӗсенчен пилӗккӗшне пӗлетӗп. Вӗсемпе юрӑ та ҫырнӑ. Вӗсем шутӗнче Юрий Жуков, Константин Марков, Меркурий Борисович Ягунов, Владимир Александров тата Ильдяков. Ильдяков. Ҫапла. Пурте вӗсем ӗнтӗ республика шайӗнче те палӑрнӑ. Паян вара манӑн Владимир Михайлович ҫинчен калас килет. Вӑл каларӗҫ ӗнтӗ, республика шайӗнче кӑна мар, тӗнчипех паллӑ. Ҫакӑн пек маттур, талантлӑ, ӑста композиторпа мана ӗҫлеме тӳр килнӗшӗн эпӗ ҫав тери савӑнатӑп. Малалла та пӗрле ӗҫлесчӗ тата ҫӗнӗ юрӑсем ҫырса халӑха савӑнтарасчӗ. Владимир Михайлович, питӗ пысӑк тав сире. Сирӗн ушкӑна, сирӗн ушкӑна тӑхтав вӑхӑтӗнче сӑйланма ҫак кучченеҫ. Халӗ эпӗ кӗске вӑхӑтра свой службе пилӗк юрӑ ҫыртӑмӑр. Паян ун иккӗ юрри, тӑванлӑх юрри иккӗшӗ янрать. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ сире. Тавтапуҫ сире. Ҫавӑн пекех халӗ ҫакӑнта сцена ҫинчен хисеп хучӗ тата килчӗ. Чӑваш ҫамрӑксен Сӑвар пӗрлешӗвӗ Алексеева Татьяна Петровнӑна чӑвашлӑха аталантарас ӗҫе хастар хутшӑннӑшӑн хисеп хучӗпе чыслать. Татьяна Петровна, тархасшӑн, алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Тархасшӑн. Ҫавӑн пекех тав репе хисеп хучӗпе чыслать Горшкова Татьяна Сергеевнӑна. Тархасшӑн алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Тархасшӑн. Ну, мӗне хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, пирӗн уяв малалла пырать. Халӗ вара сирӗн умра Шуракӑш юрӑпа ташӑ халӑх ушкӑнӗ тухать. Вӑрман кашлать, шӗшки авӑнать, мӑйри тӑкӑнать, кам пуҫтарӗ-ши? Утран кун иртет, ҫуран ҫул иртет, ӗмӗр иртнине кам шутланӑ-ши? Ҫулсерен ӗмӗр иртет, эх, тӑван, кам шутланӑ-ши? Надежда Иванова юрлать. Ҫурхи кун чӗрене хӗмлентерчӗ, Шӑпчӑксен юррипе хумханса. Пӗри туйӑмӗн мар ҫӗнтерчӗ, Кайрӗ вӑл чӗреме таптаса. Сан сӑну тӑрать ялан умра. Владимир Александровӑн сӑмахӗсем хӑйӗн сӑвлӑмми, ытарми тӑван Венера Васильева юрлать. Пурнӑҫра чӑнах та кирек мӗн кала, нимӗнрен хакли эсех таваман. Мана ырсунакан хыҫҫӑн йӑл кулакан, эс пулсассӑн пурӑнма аван. Эс ҫакна ӑнланӑр, альми тӑван, ӗмӗр питтискеменех тӑван. Ҫавӑнпа ялан туслӑн пурӑнар, Андрей. Ирина Николаева юрлаҫҫӗ. Отшумела свадьба, гости отгуляли, Много было песен, свадебных речей. А мы с тобою мужем и женою стали, Нам любви желали, счастья до детей. Юрочка, Юрочек, подари платочек, Загадала мамочка я на тот платок. На платочке веточка, первый будет девочка, А платочек в клеточку первенец сынок. На платочке веточка, первый будет девочка, А платочек в клеточку первенец сынок. Я не сплю ночами, мучаюсь, волнуюсь, Что же он подарит милый муженю? Вот бы постарался, вот бы догадался, Вот бы он принес мне в клеточку платок. Юрочка, Юрочек, подари платочек, Загадала мамочка я на тот платок. На платочке веточка, первый будет девочка, А платочек в клеточку первенец сынок. На платочке веточка, первый будет девочка, А платочек в клеточку первенец сынок. платочек в клеточку, значит будет девочка, будет и сынок. Есть платочек Светочка, есть платочек в клеточку, значит будет девочка, будет и сынок. Юрочка, Юрочек, подари платочек, загадала мамочка, я на тот платок. Есть платочек Светочка, есть платочек в клеточку, значит будет девочка, будет и сынок. Юрочка, Юрочек, подари платочек, загадала мамочка, я на тот платок. Есть платочек Светочка, есть платочек в клеточку, значит будет девочка, будет и сынок. Есть платочек Светочка, есть платочек в клеточку, значит будет девочка, будет и сынок. Юрӑпа ташӑ сюити Горенко. Кин ташши. Олег Кӑйкӑрӑн, сӑмахӗсем Галина Кӗмӗлӗн, Чӗререш-ҫке юрату, Надежда Иванова, Татьяна Горшкова тата Римма Макшанова юрлаҫҫӗ. Килсе ҫитрӗ ҫуркунне, вӑранайрӗ чунсене. Пурнӑҫра тӗл пулу, кӗтмен ҫӗртен паллашу. Пурнӑҫра тӗл пулу, кӗтмен ҫӗртен паллашу. Пӗрле туслӑх юрату, унпа пӗрле ырату, унпа пӗрле ырату. Пӗрле туслӑх юрату, унпа пӗрле ырату, унпа пӗрле ырату. Мӗскер пулчӗ-ши мана, шухӑшра пӗрлес кӑна. Савнӑ тусӑм пурӑнсан, чунӑма лӑплантарсан. Савнӑ тусӑм пурӑнсан, чунӑма лӑплантарсан. Чӗрӗ-ҫке юрату, унпа пӗрле ырату, унпа пӗрле ырату. Чӗрӗ-ҫке юрату, унпа пӗрле ырату, унпа пӗрле ырату. Эп юрларӑм юрӑсем, пурте ҫутӑ ҫӑлтӑрсем. Чӗрере халь юрату, унпа пӗрле ырату. Чӗрере халь юрату, унпа пӗрле ырату. Чӗрӗ-ҫке юрату, унпа пӗрле ырату, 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 унпа пӗрле ырату. Чӗрӗ-ҫке юрату, чӗрӗ-ҫке юрату, пӗрлешке ырату, ырату. Чӗрӗ-ҫке юрату, чӗрӗ-ҫке юрату, пӗрлешке ырату, ырату. Чӗрӗ-ҫке юрату. Ҫилсен ҫула тухсан, якалать каскара. Тинех вӑхӑт эп тупсан, хӑнана васкарам. Хӗр юрман, чарӑнмасӑр урлаши, аякри тӑванӑм манӑн, ытла та хаклӑ-ши. Ах, юртатканмӑш юрман, чарӑнмасӑр турлаши, аякри тӑванӑм манӑн, ытла та хаклӑ-ши. Хаба! Зоя Сывлӑмпи! Чӑтӑмсӑр кӗтет ирех, ытарми тӑван. Хатӗрлет сӑра-эрех, Хӑвӑртрах ҫитсе ӑна манӑн ыталасчӗ, калаҫса ларса чуна унпала уҫасчӗ. Юртан чарӑнмасӑр курлаши, аякри тӑванӑм манӑн, палӑртла та хаклӑ-ши? Юртан чарӑнмасӑр турлаши, аякри тӑванӑм манӑн, палӑртла та хаклӑ-ши? Ҫывӑххи тӑванӑмран манӑн ҫук никам та, инҫетре чухне анчах тин ҫакна ӑнлантӑм. Юртан чарӑнмасӑр турлаши, аякри тӑванӑм манӑн, ытла та хаклӑ-ши? Юртан чарӑнмасӑр турлаши, аякри тӑванӑм манӑн, ытла та хаклӑ-ши? Зоя Сывлӑмпи! Вӑя тухса, вӑя тухса кӗрер-и, шӑп-шӑп пулса хамӑр сада кӗрер-и, шӑнкӑр шывӗ юхтӑр шӑнкӑртатса, ял варрипе юхтӑр юрласа, шӑнкӑр шывӗ юхтӑр шӑнкӑртатса, ял варрипе юхтӑр юрласа. Там-тири-ри-та, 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 там-ти-та, там-тири-ри-та, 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 там-ти-та. Ҫӳл тӳпере ҫӑлтӑр ҫине ҫӑлтӑр пур, кӳршӗ ялта ыталама савни пур. Шӑнкӑр шывӗ юхтӑр шӑнкӑртатса, ял варрипе юхтӑр юрласа. Шӑнкӑр шывӗ юхтӑр шӑнкӑртатса, ял варрипе юхтӑр юрласа. Там-тири-ри-та, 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 там-ти-та, там-тири-ри-та, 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 там-ти-та. Итле, савни, сана сӑмах калами, ял варрипе санпа ҫумман утами, шӑнкӑр шывӗ юхтӑр шӑнкӑртатса, ял варрипе юхтӑр юрласа, шӑнкӑр шывӗ юхтӑр шӑнкӑртатса, ял варрипе юхтӑр юрласа. Там-тири-ри-та, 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 там-ти-та, там-тири-ри-та, там-тири-ри-та, там-тири-ри-та. Пӗр-пӗрне чунтан савар та яланах телей сунар. Эй, тусӑм, ярапа, пурте пӗрле савӑнар, Пӗр-пӗрне чунтан савар та яланах телей сунар. Эй, тусӑм, ярапа, пурте пӗрле савӑнар, Пӗр-пӗрне чунтан савар та яланах телей сунар. Эй, тусӑм, ярапа, пурте пӗрле савӑнар, Пӗр-пӗрне чунтан савар та яланах телей сунар. Эй, тусӑм, ярапа, пурте пӗрле савӑнар, Пӗр-пӗрне чунтан савар та яланах телей сунар. Встаем, встаем, хлопаем стоя. Хисеплӗ юлташсем, культура ҫулӗнче, Раҫҫей шайӗнче кӑҫал культура ҫулне, ҫулне халалланӑ. Ҫавна май паян чӑн-чӑн культура кунӗ Пенбатрам Орин тӑрӑхӗнче пулса иртрӗ. Ҫакӑнти культура, искусство шутлатӑп яланах малалла аталанса пырӗ. Ҫакна тумашкӑн ҫак территоринче пур майсем те пур. Эпир, оринсем, ҫирӗп пулнӑ, малалла та ҫирӗп пулар. Ҫавӑнпа та пире Турри пулӑштӑр, малалла пирӗн ӗҫсем ӑнса пымашкӑн. Ӑнӑҫу, телей, пуласлӑх вӑл ак ҫакӑнта, ҫак ҫамрӑксенче. Нихҫан та культурӑна юратма ан пӑрахӑр. Яланах культурӑпа пӗрле ҫӳрӗр. Хӑвӑра ҫавӑн пек илемлӗ тытмашкӑн ҫак культура пире вӗрентет. Культура ҫумӗнче пурте тата ҫирӗпрех искусствӑра, культура тата пысӑк ӳсӗмсем тӑвар. Тавтапуҫ сире. Пӗтӗм районти депутатсенчен, пӗтӗм аслӑ ӑруран тата ҫавӑн пекех пӗтӗм хамӑр Орин территоринче пурӑнакан ҫамрӑксенчен. Хисеплӗ ял-йыш, хӑнасем, орининсем. Чи малтанах ман тав сӑмахӗ калас килет. Ҫак уява ирттерме пулӑшнӑ спонсорсене, юлташсене ятӑн асӑнса тӑмастпӑр, кунта каларӗҫ ӗнтӗ. Вӗсен укҫи-тенки яланах пултӑр, вӗсене Турри пулӑшса пытӑр. Чӑнах та, эпир ырринсем мухтанатпӑр. Пур пирӗн мухтанмалӑх шуракӑш. Пулччӑр вӗсен сывлӑхӗ, ҫӳлтен ҫӳле вӗҫчӗр вӗсем. Татах пире нумай-нумай хаваслантарччӑр, савӑнтарччӑр. Паянхи уяв килӗшрӗ пулсассӑн пурне те тӑвӑллӑн алӑ ҫупма ыйтатӑп. Браво, браво, правильно. Эп каласшӑн ҫак алӑ ҫупнӑ май тӳрех тата хытӑрах тӑвӑллӑ алӑ ҫуптарасшӑн. Ҫак коллектива йӗркелесе пуҫласа янӑшӑн Владимир Михайлович Александров, Валерий Петрович Ильдяков, Сергей Алексеевич Каликов асӑрхавсене чун-чӗререн саламласа чӑнах алӑ ҫупса тав тӑватпӑр.